Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka, na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena sega toka ni rairai vinaka e Viti kevaka ena mani vakatulewataka na matabose levu na ILO me dua na kena matabose ni veivaqaqai. Oqo na itukutuku e vakadeitaka vei ira na lewe ni bose ni ACP EU o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunilawa e nanoa. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni sa vakamuria tiko ena gauna oqo na matanitu e dua na ituvatuva e rawa ni walia kina na veitikina e laveta cake tiko mai na ILO. E tokona na Fiji Women's Rights Movement na gagadre mai na veiunioni me baleta na kena railesuvi na lawa e vauca na veivakacakacakataki ena noda vanua. Era laki soli tukutuku nikua na isoqosoqo ena taudaku ni matanitu ki na komiti ni palimedi e qarava na veivakaduavatataki lawa kei na dodonu ni tamata yadua. Ena cava tiko ni mataka na veivakatutu e ciqomi mai na lewe ni vanua me baleta na tiki ni lawa oqo. Dabe na vakatatabu e Lautoka kei Labasa se emergency areas ena vuku ni manumanu oqo na kadivuka se termites. Ena taura tiko e ono na vula na kena dabe na vakatatabu oqo ka vakatabui kina na kena kau laivi mai ena vanua e rua oqo e dua na iyaya e vakayagataki kina manumanu se yaloka se cava tale e tara na kadivuka. Kevaka e dua e sega ni rokova na tikina oqo ena totogitaki me vaka e virikotori ena Biosecurity Promulgation 2008. Toqai vakavinaka tu ena itukutuku vakamatanitu na vakatatabu e biu oqo. Ki na qito, e sa kacivaka o John McKee na daunivakavulici ni rakavi 15 na 40 na cauravou era na vakarautaki ki na sotasota kei na Maori All Blacks ena vula ka tu mai. Era na tekivu keba tiko ena imatai ni siga ni vula mai oqo. Vuqa sara na yaca rogo e sa vakadeitaki ni ra na lewena na timi me vakataki Nemani Nadolo, Vereniki Goneva kei Akapusi Qera, Seremaia Bai, Netani Talei kei Napolioni Nalaga. Rau na sota tiko na timi e rua ena ika11 ni siga ni vula ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.